Ɛmara fell-awen tikkelt nniḍen, wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ, ladɣa wid i d aɣ-d-yufan akka i tikkelt tamezwarut. Nekni nefreḥ yes-wen, kenwi daɣen nessaram d akken ad tferḥem yes-neɣ, ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Kamal, Arezqi, ɛeslama-nwen ula d kenwi. Tuɣem tanumi, tettakem-d akka si lweqt-nwen, tettcarakem akka deg wawal ɣef wayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. Annect-a txeddmem-t s lferḥ neɣ s taẓayt? Ak-d-iniɣ akka tidet, teẓriḍ, ulac d lferḥ-iw ameqqran imi ara xebbreɣ, imi ad d-hedreɣ ɣef wawal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɛla xaṭer ẓriɣ belli heddreɣ-d ɣef tidet. Mačči ɣef umeslay d-yenna umdan, mačči ɣef umeslay d-tenna tussna, mačči ɣef umeslay i d-snulfan, lameɛna heddreɣ ɣef umeslay n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Arezqi? Kkin s iman-iw, ad k-d-iniɣ, ur uklaleɣ ara ad hedreɣ akka, yeɛni, ɣef Lmasiḥ, mi imi yefka ṛṛeḥma-ines, yefka-yi-d ssmaḥ-ines, yefka-yi-d akka leɛnaya-ines, ass-agi uɣaleɣ d win, d imi-is, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Mačči kan d lferḥ i ferḥeɣ, llan, ur ufiɣ ara ula d imeslayen swayes ara d-iniɣ lferḥ-iw. Amin. Yeɛni, txeddmeḍ annect-agi, kečč yellan, yeɛni, d aqeddac ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef Linǧil, ɣef Sidna Ɛisa. Yeɛni, txeddmeḍ annect-agi axaṭer tettwaxlaṣeḍ, tesɛiḍ akka tacehṛit, neɣ ad d-nini, neɣ txeddmeḍ akkagini s lferḥ d ayagi? Ad k-d-iniɣ, Karim, ayen ixdem fell-aneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i lukan a ɣ-d-yernu leɛmer n wayen nɛac akka di tudert, a ɣ-d-yernu double, ur nessawaḍ ara nexdem ula d ciṭuḥ akkaki seg wayen i yexdem. Yefka fell-aɣ tudert-is, yefka fell-aneɣ tarwiḥt-is, yesbel iman-is fell-aneɣ. Ass-agi, ad k-d-iniɣ, mačči kan d lweqt-nneɣ i nezmer ad s-t-nefk. Ma yella wamek, mais vraiment, akka seg wul yeṣfan, ad s-nefk akk ayen i nesɛa, ad s-nefk ul-nneɣ, tudert-nneɣ. Ma teqqareḍ ma s lferḥ, yiwen ur yettxelliṣ ara déjà, mačči s lexlaṣ, mačči d ccehriya, ur d-usiɣ ara dagi wakken ad d-rebḥeɣ idrimen neɣ kra. Akka d-nniɣ, ǧǧiɣ imawlan-iw, ǧǧiɣ tameṭṭut-iw, ǧǧiɣ arraw-iw, i wakken ad d-awḍeɣ ɣer amkan-agi, ad d-fkeɣ cchada-inu di Lmasiḥ. Amin. Yeɛni acḥal yefreḥ i umdan, argaz neɣ tameṭṭut, ad yefk di lweqt-ines, ad yefk deg wayen yesɛa i Sidi Ṛebbi. Akken yura deg yiwet n tseddart akken di la Bible, yenna-yak: "Nekk d wexxam-iw ad neqdec ɣef Sidi Ṛebbi." Cukkeɣ ahat d annect-agi i tettidireḍ ay Arezqi. A gma Karim, ahat ur cfiɣ ara ma tecfiḍ akka cwiya, ur ẓriɣ ara ma tecfiḍ. Mi d-nniɣ akken ass amezwaru nekk akked tmeṭṭut-iw, nqesd-d akka, mi d-nufa tira-agi iqedsen akkagi, nniɣ nekk d wexxam-iw ad qedceɣ ɣef Sidi Ṛebbi. D Yacuɛa i t-id-iqqaren. Dɣa tusa-d akka, nniɣ-as, ula d nekk, ula d nekk ad xedmeɣ akkagi. Nekk d twacult-iw ad qedceɣ ɣef Sidi Ṛebbi. Dɣa mi d-nniɣ, tameṭṭut-iw tserreḥ-iyi-d, ruḥeɣ-d s lferḥ. Ur tt-ttxaṣṣaɣ ara, axaṭer teẓra uɣur i d-ruḥeɣ, teẓra tesɛa laman, y a aucun problème, xeddmeɣ akk lwaǧeb-iw i wakken arraw-iw ad issinen awal-agi n tidet, ad ten-yawi ar tudert ur nkeffu ara. Ma neḥseb-itt dɣa s leḥsab n les kilomètres, acḥal n les kilomètres i d-txedmeḍ bac tewwḍeḍ armi d dagi? Bla ma tenniḍ-d imukan. Ur d-qqareɣ ara imukan, lameɛna, ma d sswayeɛ kan ad k-d-iniɣ, axaṭer s tkeṛṛust-iw i d-ruḥeɣ, s ṭumubil-iw, neṣfeɣ-d abrid yis, xedmeɣ-d azal n 320 kilomètres, yeɛni ciṭṭaḥ, ami rniɣ-d, ama daki, ama d amkan-aki. Donc, qrib 1000, ad d-iniɣ nekkini, qrib 1000 les kilomètres, cukkeɣ. Alma daki. Alma d amkan. Ḥesbeɣ, ma d leḥsab n sswayeɛ kan, qrib 8 sswayeɛ i d-lḥiɣ. Arma d daki. Qrib 8 sswayeɛ, ad uɣaleɣ 8 sswayeɛ nniḍen, d ayen yeɛnan 16 n sswayeɛ. Yeɛni, txedmeḍ annect-agi gar-ak d Sidi Ṛebbi, txedmeḍ annect-agi s lferḥ daɣen. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, xedmeɣ-t s lferḥ. U ma tettunefk-iyi teswiɛt nniḍen ad xedmeɣ, ad ɛiwdeɣ ad xedmeɣ, yerna s lferḥ d ameqqran, s wul-iw yeṣfan. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Ḍegger amerṣul n weɣrum-inek sufell n waman, i wakken ad tafeḍ kra n wass, yeɛni akka anda ara k-yeṭṭef ccer, tafeḍ keččini neɣ ad taf dderya-inek, ayen tzerɛeḍ ad t-id-tmegreḍ." Akka, a Kamal, neɣ ala? Bien sûr, justement, d aseɛdi wid ileḥḥun deg ubrid n Sidi Ṛebbi, d aseɛdi wid, yura-d akkagi di la Bible, di Nouveau Testament, iqqar-d acḥal cebḥit iḍarren n wid yettbecciren awal n Sidi Ṛebbi. Amin. Twalaḍ, yesmektay-d kra n wawal-agi. Voilà. Donc, iqjar-nneɣ cebḥit imi d-nruḥ bac ad nehder ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Voilà, acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Yeɛni, Ma nmuqel akka deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad naf dakken Sidna Ɛisa yessaweḍ yessared iḍarren n inelmaden-is. Yerra-ten d icebḥanen. Ɣef wayagi i d-nettazzal nekkni ass-agi ad nettbecciṛ awal-is. Twalaḍ, ɣef wayagi, donc, wigad-nni iqeddacen, iqeddcen ɣef Sidi Ṛebbi, cebḥit iḍarren-nsen, axaṭer leḥḥun, leḥḥun. Bɣiɣ ad d-rnuɣ deg wawal-agi, axaṭer mi d-teqqarem akka iḍarren n uqeddac n Sidi Ṛebbi, acu ad d-nini deg wudem-is? Aql-aɣ necɛel am teftilin. Voilà. Donc, annect-agi d ayen yessefraḥen, yeɛni ma neqqar awal n Ṛebbi, nettaf, nettaf mačči d kra. Mi ara nettnadi, nsell d akken di ṣṣeḥra n Lezzayer, ɣas akken d ṣṣeḥra, lameɛna tettak-d lxirat imeqqranen, ad d-nini lpiṭrul d lbaraka sɣur Sidi Ṛebbi. Nessarem d akken Ṛebbi ad yernu ad ibarek s zzyada, imi yal ass ad d-ttafen akka lebyur ijdiden. Yeɛni, annect-a d ayen yessefraḥen. Annect-agi daɣenni ara d-naf deg wawal n Ṛebbi d akken yal ass ad d-nettaf lbarakat tijdidin, yal ass ad d-nettaf leḥwayeǧ akka yessefraḥen tijdidin, ladɣa les promesses n Sidi Ṛebbi. Amin, Sidi Ṛebbi. Teẓriḍ a Karim, awal n Sidi Ṛebbi akken d-nenna, mačči d leqraya kan akka ad tewteḍ ad tɛeddiḍ, mais akka d-tenniḍ akka, ccɣel tmurt-nneɣ tessekfal-d lebyur, tessekfal-d lqaɛa i wakken ad d-taf lpiṭrul s wis ara tɛic, ad sɛun idrimen, akka i meḥsub ad tili tdamsa, akka i s-qqaren, teǧhed. L'économie. Amasiḥi ilaq-as ula netta ad yessekfel, s telqay deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad yejbed, ad yaf lbarakat i s-ihegga Sidi Ṛebbi deg wawal-is, cwiya cwiya ad yaweḍ ar ɣur-sent, labud. Mi d-nebder akkenni, isem-is, taseddart-nni i d-nenna zgelli yuran di l'Ancien Testament, nekk akked wexxam-iw ad neqdec ɣef Sidi Ṛebbi, bɣiɣ kan ad sellmeɣ ɣef Ǧamal d tmeṭṭut-is, d-nebder, ad s-iniɣ, yeɛni, netta i d-yennan, yenna-k nekkini wejdeɣ i wakken ad qedceɣ ɣef Sidi Ṛebbi, ad s-nini tanemmirt, axaṭer Sidi Ṛebbi ad k-ibarek, wa ad yernu ad k-yefk lferḥ d ameqqran. D Ǧamal n Buɣni, mais la. Ala. Ǧamal Tnebdar. Ok. Xaṭer nekk bɣiɣ ad ssiwḍeɣ i Ǧamal n Buɣni sslam-iw d ameqqran. Bɣiɣ ad s-iniɣ belli icejjeɛ-iyi aṭas, yefka-yi-d afud d ameqqran mi t-walaɣ ula d netta di tilivizyu. Ladɣa gma-tneɣ Ǧamal akked gma-tneɣ Ṣaleḥ, mebla, yeɛni, mebla ccek d irgazen d iqeddacen n Sidi Ṛebbi, ad ten-ibarek Sidi Ṛebbi, ad sen-yefk tazmert tameqqrant daɣenni. Ad uɣaleɣ arma d Kamal. Kamal, segmi i tefkiḍ tudert-ik i Lmasiḥ, akked wasmi ur tessineḍ ara Lmasiḥ, segmi tebdiḍ teqqareḍ awal n Sidi Ṛebbi, d wasmi ur tessineḍ ara awal n Sidi Ṛebbi, d acu-t lferq yellan? Qbel ad d-rreɣ lǧawab-agi-inek, bɣiɣ ad fkeɣ kan higi 30 secondes, ad sellmeɣ ɣef wid yettbecciren awal di Buzgan, la daïra n Buzgan. Beɛda arrac taddart-nneɣ, Ǧaɛfar, Mulud, Mḥend, Saɛid, Naṣir, Belqasem, ad qqareɣ akken taddart n At Ɛica. Tadwilt-agi d tadwilt n sslam. C'est-à-dire, ayɣer mačči ḥaca nekk i yettbecciren awal n Sidna Ɛisa. Nekkni tettunefk-aɣ-d tegnit ad nruḥ ar dagini, bac ad nbeccer Sidna Ɛisa. Ilaq ad teẓreḍ belli llan waytmaten nniḍen leḥḥun ɣef uḍar, di taddart ar tayeḍ, di la commune ar tayeḍ, msakit ahat xuṣṣen ciṭuḥ di tedrimt, bac ad beccren awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, wigi daɣen ad asen-nerr tajmilt tameqqrant. Tfehmeḍ? Akka d-rnuɣ deg wawal-ik. D afud kan i nebɣa ad sen-nernu. Mačči d ismawen, mačči d actaq i nectaq sslam, ad sen-nessiweḍ, nezmer ad sen-nessiwel di tilifun, nebɣa ad sen-nernu afud s ttawil akin tilivizyu mi ɣ-tettunefk teswiɛt. Tecfiḍ ayen i ɣef i k-id-steqsaɣ? Cfiɣ, donc tenniḍ-d ɣef, tettuḍ. Ah, xaṭi, si. Tenniḍ-d gar asmi telliḍ, awal n Sidi Ṛebbi, gar asmi telliḍ uqbel ad tiliḍ d amasiḥi, u asmi telliḍ d amasiḥi. Ihi, akk nexzert awal n Sidi Ṛebbi, donc, deg wasmi lliɣ d amasiḥi, donc, zemreɣ ad d-iniɣ timezgida, nwali belli d acu d-ufiɣ, belli awal n Sidi Ṛebbi, à chaque fois di l'église, ẓriɣ belli di l'église qwant lɛeqliyat, qwant, mkul yiwen amek i yettemxemmam, mkul yiwen, wa d-iqqar d tazelmaḍt, wa d-iqqar d tayeffust. Lameɛna awal n Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ nettbecciṛ-it, neqqar-it, nhedder fell-as, mi diɣen awal n Sidi Ṛebbi, nezmer diɣen ad nrigli fell-as, neɣ ad nqeɛɛed même tamezgida. Wallah, acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, c'est-à-dire, ma fehmeɣ-d ayen i d-tenniḍ, est-ce que, yeɛni, di l'église yettili lxilaf, umbeɛd awal n Ṛebbi yettarra-d ɣer ubrid. Lemtel, yeɛni, mi ara yili lxilaf, mačči yettili, mi ara yili. Mi ara yili, ouais. Voilà, akka sin, par exemple, myeɛdalen ara akka, mxalafen ɣef lḥaǧa, dɣa mi ara muqlen awal n Sidi Ṛebbi, ad ten-yessemṣalaḥ, ad ten-id-yerr ɣer ubrid. Justement, ɛla xaṭer d acu d nẓer di tazwara, d acu i d-yezdin imasiḥiyen, neɣ d acu i d-izdin imdanen-agi-nni ɣer yiwet n tmezgida. Zzit yiwet lḥaǧa, d awal n Sidi Ṛebbi. Donc, umnen akk s yiwen wawal, heddren akk yiwen wawal ɣef wawal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D tidet, akken i qqaren, di tikkelt ɣer tayeḍ, nekni s lɛibad nxuṣ, amek ad ur nekmil ara. Donc, tikwal ad ttilint lemxalfat neɣ lemgardat gar uɛeggal d wayeḍ. Souvent, amek i ttiliɣ ma di l'église neɣ dagini, di tmurt n Fransa, neɣ ama di tmurt, dima, mi ara nili nemxalaf, nettruḥ-d ar wacu i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi kan bɣiɣ ad rekzeɣ d acu i d-nniɣ ɣef wayen i d-yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ akka snat tseddarin. Ihi, amek i ilaq ad lḥun watmaten daxel n tmezgida, neɣ amek i ilaq ad rekzen ɣef wawal n Sidi Ṛebbi daxel n tmezgida? Amek i t-id-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi daɣen? Voilà. Ad d-iqqar: "Ma twalaḍ gma-k yedneb, ruḥ ṭṭef-it weḥd-s, nhu-t. Ma yuɣ-ak awal, atan trebḥeḍ-d gma-k. Meɛna ma yeggumma ad k-d-isel, awi yiwen neɣ sin yemdanen yid-k, i wakken ad ilin d inagan mi ara tefru temsalt, akken i d-tenna ccariɛa." Donc, ad d-iqqar belli ma d agella awal, tesɛiḍ lemxalfa gar-ak d gma-k, ad s-tawiḍ timezgida. I wacu ad s-tawiḍ timezgida? Ad s-tawiḍ inagan, ad s-tawiḍ inagan. Inagan, mais inagan d imasiḥiyen, bac akken ad tefru. Ban, mačči ad truḥeḍ ara berra ad d-tawiḍ. Bien sûr. Bien sûr. Donc, ad s-tawiḍ inagan. Inagan, donc, bac akken ad tefru teqsiṭ neɣ umǧadal i yellan gar-awen s wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, ad nwali awal n Sidi Ṛebbi yenfeɛ i kullec. Yenfeɛ ama i umsefham gar umasiḥi d wayeḍ, ama i ubeccer, ama i wayen i k-yehwan. Ur d-tenniḍ ara amek telliḍ zik uqbel ad tissineḍ awal n Sidi Ṛebbi. Ad ak-d-iniɣ tura, justement. Justement, akked tura, akked tura mi tessneḍ awal n Sidi Ṛebbi. Ẓer zik, ad ak-d-ḥkuɣ amek i lliɣ uqbel ad issineɣ awal n Sidi Ṛebbi. Lxaṭer neẓra, ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa, ma ur teqqineḍ ara ɣer Sidi Ṛebbi, ma ur teqqineḍ ara wawal n Sidi Ṛebbi, ad teqqneḍ ɣer wawal n yergazen. Nekk zik ɛuddeɣ, xaṭer ɛaceɣ di tmurt n Leqbayel, kkreɣ di tmurt n Leqbayel, ttwaṛebbaɣ di tmurt n Leqbayel. Nekkni zik, amek i qqaren, akini, wa ak-d-ifk awal, akini, baci tidet, neɣ awal n tidet, akini argaz ilaq imi ad d-yini awal, ilaq ulac awexxer deg-s, tfehmeḍ? Ttamneɣ ad teddu akken, ttafeɣ-d iman-iw ad leḥḥuɣ ccher, cehrayen, aseggas, ad d-afeɣ kecmeɣ di lexsara. Tamurt n Leqbayel, di Lezzayer. Di Lezzayer, di tmurt n Lezzayer, bien sûr. Wa ad d-yini argaz d win yekkaten ddreɛ. Ad ɛerḍeɣ tikwal ad tt-leɛbeɣ, kkateɣ ddreɛ, tikwal ad d-afeɣ yiwen ad t-ddzeɣ, wa ad t-id-afeɣ ay yeddez, ad d-afeɣ iman-iw xesreɣ. Tikwal akin, argaz d win yettazzalen ad d-yawi cci, ad yesɛu ssɛaya. Ad ɛerḍeɣ ad d-afeɣ iman-iw xesreɣ. Donc, awal, mkul yiwen d acu ak-d-yeqqar, tfehmeḍ neɣ? Kra akk ɛerḍeɣ-tent akk, ufiɣ-tent-id akk, ufiɣ-tent-id akk. Rẓagit. Rẓagit akk, donc ufiɣ ulac awal i iṣeḥḥan, axaṭer uqbel ad amneɣ Sidna Ɛisa, mkul yiwen, yal tizi ifa ara k-d-ibedd. Wa k-yeqqar d awal-iw i iṣeḥḥan, mkul yiwen k-yeqqar d awal-iw i iṣeḥḥan, ad tɛeqleḍ anda ara terreḍ. Tfehmeḍ? Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi d-yusan, yenna-d ḥaca awal-iw i iṣeḥḥan. Amin. Mais asmi d-kecmeɣ, ufiɣ-d awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ufiɣ-d ḥaca awal-is i iṣeḥḥan. Amin. Awal n Sidna Ɛisa d lbir iseg nezmer ad nagem, imi ara yili yeṭṭef-aɣ lḥal deg uneẓruf neɣ di ṣṣeḥra akkagi, ulac ḥedd, ulac, teqqur lḥala, dɣa awal n Sidna Ɛisa icuba lbir, nezmer ad nessali aman semmḍen, aman i d-iḥeggun tudert yettruẓun fad n wemdan. Arezqi, tjerrbeḍ annect-a di tudert-ik? Ki jerrbeɣ-t, mačči kan am lbir, am lɛinṣer akkagi, yetteffeɣ-d, yettfeggiḍ, yettmuddu-d akka la pression, zeddigit waman, ttrenouvelin-d, en plus, semmḍit d iẓidanen d iḥlawanen. Mačči d yiwet tikkelt neɣ d mertayen i jerrbeɣ akka awal n Sidi Ṛebbi, acḥal tikwal akka ma di lehlak neɣ di teswiɛin akka iweɛren akka, ad ɣreɣ akka bɛaḍ tseddarin, dɣa ad d-afeɣ la promesse, ad d-afeɣ lweɛd i iweɛɛed Sidi Ṛebbi di tebrat-agi, dɣa ad zelleɣ, ad refdeɣ allen-iw, ad s-iniɣ Sidi Ṛebbi, ma yella dɣa yezmer ad d-iḍru wayagi i d-tenniḍ akka, dɣa xdem amek akken ad d-iḍru, ṭṭalabeɣ-as akka s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ayen akken i s-ḍelbeɣ akken, ayen i d-yettwaketben akken, iḍerru-yi-d. Yiwet tallit akken i tehlek yiwet n weltma, tehlek vraiment, qrib i s-gezmen ula d aḍar-is. Mbeɛd nekkini ufiɣ-d taseddart-nni-ik, yesseḥlay imuḍan, yezmer ad yesseḥlu, ar tura mazal-it yesseḥlay, ini-k yettceggiɛ awal-is, yesseḥlay-iten, ana Sidi Ṛebbi, ma d ṣṣeḥ ar tura mazal tesseḥlayeḍ, seḥlu weltma-agi. Iba, nẓul akkagi, nerna nẓul fell-as, yeɛni ula d nettat akken nẓel ifassen akka, nẓul fell-as, teḥla tameddit-nni kan, ur yi-d-qqareɣ ara di dqiqa-nni, mi tameddit-nni kan, waḥed 2 swayeɛ mbeɛd akkenni, xaṭer nekk ur d-rriɣ ara akka ciṭuḥ s lexbar, imir-nni ɣileɣ ur ɛad teḥli, taggara, imir-nni kan tḍegger akk lana tiɛekkzin-nni fi tleḥḥu, tella di leɛmer-is 14 n sna, tḍegger tiɛekkzin-nni, imir-nni kan tekker teḥla ɣef iḍarren-is. Alors que ṭṭebbat condamnin-tt, ṭṭebbat nnan-as irkelli ur tḥellu ara, ilaq ad s-yegzem uḍar-is, irkelli yiwen d acu i d-yenna, ulac anwa ur tt-newwi ara ɣer ṭṭebbat irkelli, mais Sidi Ṛebbi yenna-ak mazal yedder, d win yellan iḍelli i yellan ass-a, ad yili i lebda. Nniɣ-as a Sidna Ɛisa, ma d ṣṣeḥ teddreḍ, ma mazal-ik teddreḍ, et pourtant lliɣ umneɣ belli yedder, mais kra tikwal akka yettawi-aneɣ i wakken ad t-nesteqsi ma d ṣṣeḥ. Wwiɣ-d ttbut, imir-nni weltma-agi teḥla. Donc, ulamek ay yuɣal ɣer deffir-s, akka s-iniɣ d lekdeb awal n Sidi Ṛebbi. Tidet. Deg yiwen unejmuɛ akkenni imasiḥiyen, dɣa yiwen uqeddac akkagi ibedd-d, dɣa yessawel-d i yimuḍan akkagi, i wakken ad iẓẓal fell-asen ad ḥlun, mi Sidi Ṛebbi d win yesseḥlin s yisem n Sidna Ɛisa. Dɣa yiwen di la salle akkenni ibedd, yesɛa akka tiɛekkzin-is, ibedd, yebda yettɛeggiḍ, yefqeɛ, yezɛef, yennervi. Alors, yettɛeggiḍ, yeqqar-as: "Kunwi theddrem-d kan ḥellu-agi, nekkini acḥal n sna i ur ḥliɣ ara." La salle kamel la t-id-smuqulen. "Amek tura tḥekkum-d kan et tout ça." Mbeɛd yebda yerna yettɛeggiḍ, aqeddac-nni n Sidi Ṛebbi yettẓalla, ideɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi akkagi. Dɣa mazal-it irekkem, yettɛeggiḍ, irekkem, irekkem. Ur ifaq ara iman-is belli yeǧǧa tiɛekkzin-is ar deffir, iḍegger-itent. Tfehmeḍ? Mazal-it yerna yettɛeggiḍ, yettɛeggiḍ. Dɣa ixdem akka ulac taɛekkazt-is, ixdem akka ulac taɛekkazt-is, ziɣ-nni yeḥla mebla ma ifaq. Tu vois, dinna dɣa, mebla ma nenna-d d acu, yeɛni, i iḥulfa, donc, ad yessetḥi, ad yenneḥcam, axaṭer ayen akk yexdem akkenni, zzyada. Pour rien, baṭel. Yeɛni, en tout cas, awi-d kan netta lmeqsud i t-yewwḍen, yebɣa ad yeḥlu, Sidi Ṛebbi yesseḥla-t. Akka. Ṛebbi yettmuqul ara ɣer zzyada n wawal neɣ acu, netta yeẓra acu ixeddem. Kamal. Ad d-kemmleɣ justement ɣef wawal-agi-nni, ttuɣ yiwet n lḥaǧa ur tt-id-nniɣ ara. Yura-d di la Bible, iqqar-d, anda i d-yenna Sidi Ṛebbi, yenna-d, awal-iw ur d-yettuɣal ara, imi t-id-yefka ɣer lqaɛa, imi d-yers ass-agi lqaɛa, yenna-d ur d-yettuɣal ara mebɣir lfayda. Ma parole ne me reviendra pas sans effet. Tagi, c'est-à-dire, bɣiɣ ad t-id-iniɣ s tṛumit. Mi yefka-d lemtel, yenna-k, yefka-d ccbiha, yenna-k awal-iw am ugeffur, ur yettuɣal ara s igenwan mebla ma yessemɣi-d akkagi. Voilà. Alors, justement, awal, nniɣ-ak-d awal n Sidi Ṛebbi, cufeɣ-t-id justement ar wagi. Afellaḥ imi ad iṭṭef ad yezreɛ irden. Ad ten-yezreɛ, ad ruḥen ar lqaɛa. Kečč imir ur tettwaliḍ ara. Lameɛna ad iɛeddin lechur, ad iɛeddi lweqt, ad uɣalen ad d-mɣin. Daɣen netta ass-agi-nni, wigi yettbecciren akka awal n Sidi Ṛebbi, ahat tikwal feclen-as, heddreɣ awal n Sidi Ṛebbi i wiyaḍ ur yuminen ara, ahat qquret wulawen-nsen. Ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa, que lxedma ufellaḥ tamezwarut d azraɛ. Akka, ma nmuqel daɣenni deg wawal n Sidi Ṛebbi, pardon, ad naf dakken aṭas lewɛud akkagi, neɣ aṭas les promesses i yewɛed Sidna Ɛisa di Linǧil, ad tent-naf ass-agi ḍerrunt, ladɣa di tudert n mkul yiwen. Lemtel, ma tzemreḍ ad aɣ-d-teɣreḍ les signes-nni qui vont suivre, neɣ ara itebɛen, ara yilin akka d wid yeddan d Lmasiḥ ass-agi. Mi k-d-nniɣ akka seg llina, ḥellu-agi n weltma, d acu n le verset, acu n tseddart i d-yemmeslayen aṭas. Mi ɣriɣ taseddart n Mark, tebrat-agi n Mark, di Linǧil n Mark, ixef wis 16, yenna-yak, atnah lberhanat ara xedmen wid yettamnen yis-i. S yisem-iw ad ssufɣen leǧnun, ad hedren timeslayin nniḍen. Ɣas ṭṭfen izerman neɣ swan ssem, ur sen-ixeddem acemma. Ad srusen ifassen-nsen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Nniɣ-as, amek ad srusun ifassen-nsen ɣef imuḍan, acu ad xedmen? Amek akka ḥlun akka? Meḥsub di tẓallit, mi yettfehmen akka belli ad sersen ifassen-nsen, ad ẓẓallen fell-as, ad ḥlun. Dɣa nniɣ-ak ddmeɣ weltma-nni, ilaq ad fkan-iyi tabrat i wakken ad tt-awiɣ ɣer sbiṭar, ar Mustapha Baca, i wakken ad s-xedmen l'opération et tout. Ǧǧiɣ axxam-nneɣ ad ttrun, surtout yemma tettru fell-as et tout. Mi d-wwḍeɣ ruḥeɣ ɣer l'église, nniɣ-as, anda ttili akka di Tizi Uzzu, nniɣ-as, voilà, Sidi Ṛebbi yeqqar-ak ad tsersem ifassen-nwen ɣef imuḍan ad ḥlun, aya serset ifassen-nsen, ẓẓallet, i wakken Sidi Ṛebbi ad tt-yesseḥlu. Ba, Sidi Ṛebbi ibeggen-d tazmert-is s wawal-is. Mbeɛd ufiɣ dayen ulac, nniɣ-ak-d 100% tḥeqqeɣ, ttbut d ameqqran, belli awal n Sidi Ṛebbi iḍerru-d. Ar ass-agi akken Kamal seg lina, awal n Sidi Ṛebbi am ugeffur ma d-iṣubb lqaɛa, ur yettuɣal ara ama yessemɣi-d lxirat, lfakiyat et tout, i ula d Sidi Ṛebbi awal-is ur yettuɣal ara ar s igenni, alamma yefka-d lfakya meqqren. Awal n Sidi Ṛebbi d ddwa. D ddwa, ddwa ḥellu. Yella kra n wass a Kamal, neɣ vas-y, ini-d acu bɣiɣ. Ẓriɣ acu ad d-tiniḍ. Bɣiɣ ad kemmleɣ. Akka ctwas-nni, wayeḍ, sdiḍ lliɣ di l'hôtel, wayeḍ helkeɣ, din din teẓẓulem fell-i. Ba din din lehlak-nni yekkes, twalaḍ. Donc, acu d-yenna Sidna, awal i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ di lqern-nni amezwaru mazal-it ar ass-a yedder. Ur yettbeddil ara. Yenna-d, wid ara yeẓẓallen ɣef wid ihelken, ad ḥlun, tḥeḍrem dinna, vous êtes d inagan, d imchuda, teẓẓulem fell-i, ḥliɣ. Arezqi yefka-d cchada ɣef wayen ɛnan ḥellu n weltma-s, keččini ma yella kra n wass i twalaḍ akka win yesɛan leǧnun akkagi, yehlek, yeḥla, bɣiɣ ad d-iniɣ, s yisem n Lmasiḥ, s yisem n Sidna Ɛisa. Nekkini, ur walaɣ ara, mais ẓriɣ belli llan akkagi-nni aṭas ifiẓulen n leǧnun akk ffɣen, mačči d yiwen neɣ sin, ssneɣ agi les chrétiens, ad ẓallen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, leǧnun regglen. Tagi kan ay k-d-uɣaleɣ, tagi leǧnun, tagi d ayen ḥeḍran nekkini. Alors, yiwwas dagi ttedduɣ di Paris, ad kecmeɣ s amiṭru, nella isni-tneɣ. Ihi, walaɣ yiwet n tmeṭṭut tjebbed. Mi ulac, walaɣ ɣer lɛebd i yellan rrif-is. Kif ttxezzireɣ deg-s, yenna-k-d yella yiwen n lefrar akka rrif-iw. Walaɣ-tt tjebbed, tesɛedda atiki, terwel. Dɣa, tellement nekkni netbeɛ-itt kan deffir. Walaɣ-tt teṭṭerḥiḍ, walaɣ-tt tettnaɣ. Beddeɣ-d akka mebɛid. Tettnaɣ weḥd-s. Tettnaɣ d, certainement d cciṭan i d-yellan deg-s. Walaɣ belli ur twalaɣ ara, mi ẓriɣ belli yella lɛebd i d-yettnaɣ. Donc, yenna d acu, après, yessefhem-i Sidi Ṛebbi, terwel ɛla ǧal-nneɣ. Axaṭer nekkni mačči d zzux i nettzuxxu, axaṭer nekkni d arraw n Sidi Ṛebbi. Anda i ɣ-d-walan cwaṭan, cwaṭan regglen. Mačči d yiwen neɣ mačči d amasiḥi neɣ d sin i izemren ad d-cehden acḥal i yellan sɛan cwaṭan, ẓẓullen imasiḥiyen fell-asen, amek ad d-tiniḍ, ils ont proclamé awal n Sidna Ɛisa ɣef umuḍin-nni, cwaṭan-nni rewlen. Ẓriḍ a Karim, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, même akka, widak i yettɛebbiden akka ddyanat nniḍen, qqaren-ak, ah, mačči kan d kenwi kan i izemren ad sseḥlun, parce que llan les guérisseurs akka, llan wakka dagi yesseḥlayen akka, ttarun tiḥerztin, xeddmen akka, llan kra n ssḥur akka kan i wad ḥlun wid ihelken neɣ ad ffɣen leǧnun. Lameɛna, nufa-d belli mačči d aseḥlu i ten-sseḥlayen s tidet. D ccɣel d abeddel ki ttbeddilen amkan i lehlak-nni. Ur ẓriɣ ara amek xeddmen, akka ki ssḥur, akka s la psychologie neɣ d acu. Ad k-beddlen ma iqerḥ-ik, par exemple, ufus-ik, ad k-d-yaru taḥerzt ɣef ufus-ik, lameɛna lehlak-nni ad iruḥ ad iṣubb s aḍar-ik, neɣ ad iruḥ s alɣ-ik, yernu ur yettaṭṭaf ara, ur yettdumu ara. Lameɛna, ḥellu i d-nufa ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ s wawal-is, axaṭer d awal-is i d ṣṣeḥ, d awal-is i t-id-iqqaren, nekkni akken i yeqqar liman ittekk-d seg wawal, awal ittekk-d seg imi n Sidi Ṛebbi. Donc, ma nuɣal s awal n Sidi Ṛebbi, ma ak-yesseḥlu Sidi Ṛebbi, yesseḥla-k yiwet tikkelt kan. D cchada, mačči d yiwet n cchada, mi d-nenna akka d weltma, mačči kan weltma kan, nekkini s yiman-iw, ɛaceɣ-d akka i ḥellu di tudert-iw, axaṭer uɣaleɣ s awal n Sidi Ṛebbi, toujours qqareɣ-as tenniḍ deg wawal-ik, eh ben, ad d-iḍru. Imi d-nniɣ, mačči, même di tawant, plutôt di laẓ, di lexṣaṣ, siwel-as i Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad k-d-yerr awal, axaṭer iweɛd-aneɣ deg wawal-is. Donc, yeɛni, nenna-d annect-agi, d akken ur ilaq ara ad newhem ma nwala ass-agi imuḍan ḥlan s yisem n Sidna Ɛisa, axaṭer iweɛd-it-id, yenna-t-id. Mačči d, mačči d awhem ad newhem, d afreḥ ad nefreḥ. Voilà, très bien, c'est-à-dire i wid i ɣ-d-ittmuqulen, daɣenni, mačči d amdan i yesseḥluyen, ah? Mačči d amdan i yesseḥluyen, lameɛna d Sidi Ṛebbi. Cfiɣ yiwet tmeṭṭut tessawel-d si tilifun, tenna-yak, nekkini helkeɣ aṭas, ma yella ad tẓallem fell-i i wakken ad ḥluɣ. Nniɣ-as, madame, nniɣ-as, ma yella ur teɛdizeḍ ara, kemmini aql-ikem tqerbeḍ, ruḥ-d l'église, ad tẓallem fell-am i wakken ad teḥluḍ. Ulac aɣbel ɣef annect-agi, tu vois. Ihi, ad xemmemeɣ, ad ẓreɣ, tfehmeḍ-iyi-d. Alors, yusa-yi-d yiwen uxemmim akkenni, ttedduɣ ad s-t-iniɣ, mais bon, ur s-t-nniɣ ara. Ttedduɣ ad s-iniɣ, xaṭer tezwar deg wawal, tenna-yak acḥal ṣerfeɣ ɣef lehlak-iw, acḥal uzzleɣ, acḥal ruḥeɣ, acḥal ẓureɣ, acḥal kada wa kada. Nniɣ-as, cuf kan yeɛni, taqeddimt, bac ad d-truḥ, baṭel en plus, ulac, ur s-nṭalab kra. Ad d-truḥ kan ad ẓallen fell-as i wakken ad teḥlu. Nniɣ-as, tesmeɛdez ad d-truḥ. Mais lukan di s-d-nnan atan yella ccix n flan deg umkan flan yesseḥluy, ad truḥ u ad txelleṣ i wakken kan ahat ur s-iḍerru kra. Twalaḍ yeɛni imdanen amek, Yella yiwen akken, yiwet teqsiṭ akken dɣa di la Bible, di Linǧil, yeqqar-ak yiwen uɛsekri akken n Ṛṛuman iruḥ ar Sidna Ɛisa, iqsed-it, yenna-yas: "Ata sɛiɣ yiwen uqeddac-iw ihlek, ma tesseḥluḍ." Dɣa yenna-yas Sidna Ɛisa ad ruḥeɣ. Yenna-yas ala, ur tettruḥuḍ ara. Ur uklaleɣ ara ad d-tkecmeḍ s axxam-iw kečč a Sidi. Yenna-yas nekkini d ameqqran akka i lɛesker, ad d-iniɣ kan awal i lɛesker-iw akkagi, s-iniɣ ruḥ ar da ad iruḥ, ad ruḥ ɛeddi ar da ad iɛeddi. Yenna-yas keččini, yeɛni, yellan d agellid igelliden, umneɣ ma tenniḍ-d kan awal xas si lebɛid, ad d-iḍru. Dɣa yenna-yas Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ihi, ruḥ, atan uqeddac-ik iḥla. Mi d-yuɣal uɛesker-nni, yuɣal-d alammi d axxam-is, ami d anda yettili, anda yella lɛesker-nni, muggren-t-id, nnan-as atan aqeddac-ik iḥla. Yenna-yas ɣef acḥal ssaɛa i yeḥla? Dɣa yenna-yas ɣef ssaɛa uya d uya. Yenna-yas, mbeɛd imir-nni yumen. Yenna-yas ifaq. Yenna-yas, ihi, ssaɛa-nni i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ruḥ, atan aqeddac-ik iḥla. Sidna Ɛisa, ma nuɣal-d ar ɣur-s, yenna-yas, liman am wagi ur t-ufiɣ ara deg wat Isṛayil. Twalaḍ kan, mi d-tenniḍ kan akka awal, mačči d ayen n diri txedmeḍ, yelha, maɛlic, mais ḥṣu kan belli xas si lebɛid, xas s tilifun, xas kan ad neẓẓal akka seg umkan ar wayeḍ, Sidi Ṛebbi, il agit, yezmer ad iqdec. Ayen i d-nenna ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, drus, kfu-tt-id s ccna, ay Arezqi. Amin, Sidi Ṛebbi. S lemɣawla. Yiwen wass yid-m, axir n walef, anida nniḍen. Yiwen wass yid-m, axir n walef, anida nniḍen. Ddaw tili-inek i ihenna wul-iw, ɣer tama-inek teḥla terwiḥt-iw. Amin. Ddaw tili-inek i ihenna wul-iw, ɣer tama-inek teḥla terwiḥt-iw. S tidet, ɣer tama n Sidi Ṛebbi i tezmer ad teḥlu terwiḥt-nneɣ. Kamal, ma tzemreḍ ad d-tẓalleḍ akka i wakken ad nekfu tadwilt-nneɣ, i wakken awal n Sidi Ṛebbi ad yexdem di tudert n mkul yiwen. Sidi Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɛziz, win ad tceggɛeḍ akken ar ddunit, i wakken ad d-ildi allen i wid mi qqnent wallen, neɣ i wid ur numin ara s wawal-ik. Ihi, a Sidi Ṛebbi, ad k-in-rreɣ awal i d-neɣra akkagi, ama di tektabt, ama d awal i d-nnan watmaten-nneɣ, nnan-d awal n Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, ssutureɣ-ak-in ɣef tid akk, d widak akk i d-ittwalin bac ad amnen s wawal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Wid i ɣ-d-ittmuqulen, nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen yid-wen, axaṭer d tidet ayen i d-nenna ɣef wawal n Sidi Ṛebbi drus. Ihi, nessaram kan nesɛedda lewqat yelhan yid-wen, ssiwlet-aɣ-d, arut-aɣ-d, fket-aɣ-d isteqsiyen-nwen, kunwi newjed ad ken-id-nǧaweb. Ma tebɣam Linǧil daɣenni, aql-aɣ da. Ihi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.